hatete tiha ona, se maun sira bele esplora ami-nia liafuan. Posibilidade hadi'a povu nia moris liuhusi setór raan. Klase. Kata hanesan ne'e. Sira-nia saláriu iha. Sira iha saláriu, ohin ha'u hatete, sira mai ope, atu katak, hatudu sira-nia an atu sai portavós povu ne'e iha uma fukun. Primeiru sira livre husi moras. Sira ema AIDS lalika bá iha ne'ebá. Sira ema moras mentál lalika tama iha ne'ebá. Sira kuandu ho sistema hanesan ne'e automatikamente atu hanoin mak gasta ita-nia osan. Se posibilidade, entrega took ba ami autoridade sira. Ami responsabilidade. Hadi'a irrigasaun, orsamentu. Se ema 65 ne'ebá mak, tinan 5 nia laran fulan hira. Vezes ho osan ne'ebé ke sira atu simu tan. Seidauk tan ho sira-nia saláriu. Seidauk tan sira-nia oan ho orsamentu edukasaun ne'ebé ke furak. Povu ki'ik hanesan ami. Atu halai basa. Ne'ebé. Ha'u aumenta kolega nian. Liuliu kona-ba orsamentu ne'ebé mak Parlamentu debate, liuliu ba área saúde. Kona-ba Parlamentu sira-nia orsamentu 600 ou 1600 a sala. Ne'e, tan ne'e ami sujere ba Prezidente da Repúblika, se bele karik, i bele beta orsamentu ne'ebé mak agora daudaun Parlamentu debate ne'e nesesidade, nesesáriu ba sira-nia an. Ba povu, povu agora halerik iha base. Povu ho sentimentu. Povu agora ne'e halai liu ba infraestrutura, agrikultura, saúde, sira hein hela. Satán agora governu planeia atu aumenta rekursu umanu. Faz parte ba edukasaun. Ne'e povu nia oan agora ne'e sente ba todan ba sira-nia an. Agrikultura, hasai ezemplu ba funsionáriu sira ne'ebé mak agora daudaun hetan kontratadu, sai hotu. Entaun sé mak atu bá haree, bá halo fiskaliza ba ami povu. Ai leba sira-nia oan. Tan ne'e, osan sira-ne'e, pelumenus prezidente beta para tau iha, bele responde ba sira seluk, para hodi atende sira fali ita-nia povu. Duké sira-ne'e hetan ona saláriu. Sira-ne'e kada fulan-fulan 4000 sira hetan. Tau tan osan ba sira. Entaun to'o tinan 5 ne'e hotu, sira mak riku matan. Mas povu nafatin kiak, nafatin halerik. Ida-ne'e mak ami sujere ba prezidente, se bele karik, beta tiha orsamentu ba ida-ne'e. Ba kolega sira seluk nian. Hanoin seluk mak ha'u sekunda tan. Povu hili prezidente, hili ami autoridade sira. Normalmente ami simu 40 dólar kada indivíduu ida, imajina. Saida mak ami bele halo ba ami-nia povu. Ami hatudu ami-nia nasionalista duni. Bele osan iha ka ki'ik ka boot ami hatudu, ami serví iha ami-nia povu nia leet. Lei Traballadores iha 2015, ou se númeru 115. Hatudu indivíduu ida tenke simu osan 115 kada traballadór ida. Ami-nia kategoria traballadór sira lae. 2015 até 2023, nusá la muda lai lei ba Konsellu de Suku. Ami simu 40 dólar, domestic violence ne'e ami halo iha ami-nia uma. Mas ami mak promove dehan domestic violence tenke evita. Mas na realidade, autoridade suku, ou ninia Konsellu de Suku, maka kria problema ida. Povu hili ami atu hamriik sira ba sira-nia ibun no matan. Mas governu trata ami hanesan ema ida ne'ebé ke la iha dignu iha ami-nia rai-been. Ne'ebé, sira kuandu simu tan 600 dólar ou 1600, ne'e ami fuan moras. Ne'ebé, posibilidade lori povu nia osan ne'e tau de'it iha ne'ebá para halo setór haat ne'ebé ke ami sente relevante ba povu hotu, di'ak liu ita dehan ida-ne'e. Duké ke ita fahe ba malu, para balu bá vizita rai-liur ho sira-nia hanoin ho buat barbarak. Ami ne'ebé ke moris ho povu sei halerik nafatin. Tinan hira tan mak ita atu elimina ita-nia hahalok ba ita-nia povu nia moris di'ak. Ne'ebé, kestaun ida-ne'e, kestaun komún, la'ós ami autoridade suku nian, maibé elementu hotu-hotu timoroan, hamriik, ita tau iis hamutuk para evita hahalok ne'ebé ke la iha responsabilidade ba akontabilidade. Obrigadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.